Сӑмах май, кӑҫал тӗп хулари шкулсене ҫӗнетме Шупашкар хыснинчен 12 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Кивелсе пыракан ҫурт-йӗрпе тӗпрен юсама федераци программисене хута янӑ. Тӗп хулари тӗслӗхсемпе Мальвина Петрова корреспондент паллаштарать. Гагарин урамӗ 3-мӗш ҫурт. Кунта пурӑнакансем ыйту сиксе тухсан ӑна тӑван картишре пухӑнса пӗрле сӳтсе яваҫҫӗ. Хальхинче хӑйсен савӑнӑҫӗпе пайланаҫҫӗ. Тинех сивӗ шыв кӳрекен каяшсене уҫлакан пӑрӑхсене ҫутӑ пӑралукӗсене улӑштарнӑ. Тӗп юсавшӑн хывнӑ укҫапа. 1 миллион тенке ларнӑ ӗҫсене тума 2 уйӑх та кирлӗ пулман. Кӑҫалхи ҫул республикипе 252 ҫурт юсама палӑртнӑ малтанах. Унтан перекетлесе хӑварнӑ укҫапалан 86 ҫурт хушма шухӑшланӑ. Ҫавӑн пирки халь палӑртнӑ тӑрӑх конкурссем ирттерсе подрядчиксене суйлатпӑр. Картишрен ҫул ҫине тухатпӑр. Кунта ӗҫ вӗресе кайнӑ кӑна-ха. 2 ҫул каялла Чӑваш Енре усӑ курма пуҫланӑ ӑслай перекетлӗхӗпе те, пахалӑхӗпе те кӑсӑклантарать. Ку ҫул пулан те холодная регенераци теҫҫӗ, кӑна пӗр сивӗлле хутӑштаратпӑр ҫакна щебеньпе, битумпа аялти фундаментне вӑйлататпӑр по-другому. Ҫул айӗнчине вӑйлататпӑр, ҫавна хушатпӑр. Кунта ытти ҫӗрте цемент та хушатпӑр, кунта ӗнтӗ эмульси хушатпӑр, битумная эмульси тата щебень хушатпӑр кунта. Вара вӑл вӑйланать аялти основани. Кивӗ тата ҫӗнӗ асфальт хутӑшӗнчен сарнӑ ҫумӑрсемпе сивӗсенче хӑраман ҫул чи сахалли 6 ҫул ҫурӑксемпе лакӑмсем курмалла мар, шантараҫҫӗ ӑна хывакансем. Пӗрре килӗштернӗ ӗҫе тепринпе улӑштарасси малашне чӑрмав кӳмелле мар. Улшӑнсах тӑракан пурнӑҫ таппинчен юласран ҫӗнӗлӗхсене кӗтменнисене те йышӑнма хатӗр пулмалла. Хальхи ӑрӑва ҫакна шкул саккинченех хӑнӑхтараҫҫӗ. Шупашкарти 56-мӗш шкулта тӗслӗхрен йывӑҫ касма, тимӗр япаласем ӑсталама хӑнӑхтаракан уйрӑм пӳлӗм уҫаҫҫӗ. Укҫине 3 миллион та 680 пин уйӑрнӑ кунта. Палӑртнипе сентябрь вуннӑмӗшсемпинче пӗтермелле. Капитально веҫ пӑсмалла та ҫӗнӗрен пухмалла. Урай, стена, вентиляци, канализаци, водопровод, отоплени, кровли те пӗтӗмпех тумалла. Ӑсталӑх лаҫҫисем унччен ҫак пӳлӗмсенче вырнаҫнӑ пулнӑ. Кӑҫал вара шкул тӑвӑрланса пынӑран пуҫласа килекен ачасем валли ҫӗнӗ классем уҫма тӳр килнӗ. 825 ача вӗренмелли шкулта халӗ 2 хут ытларах ача пӗлӳ илет. 2 ӑстрӑмпа вӗренекенсемшӗн кӑҫалтан уҫӑлнӑ алӑксем пурнӑҫ ҫулне пусса кӗме май параҫ. Майсене тӗрӗс усӑ курмалла кӑна. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Валерий Резюков.